Хьешан йоӀ ю церан кертахь Ӏаш. Иза йоӀ. ИбрахӀим бохуш вара цуьнан кӀант. Дика стаг вара, цуьнан цӀе а Халил-Рахьман Ӏовда Ӏеса дина хилла цара шайн кӀантан цӀе ИбрахӀим. Цо иза дешуш, йиш иштта дӀа а вина, дастина иза иштта деша, мор вийна дӀа а вина, дешуш, лелаш. ТӀаккха 15-ра даьлча, мах меттиг а йолуш, мах база йиш йоцуш дайна цу жайнахь тӀаккха. ТӀаккха цо дина тоба дина шен Якъуб-Хьажи, цу тӀехь зерат долуш ву кхидӀа заправка. Цуьнца тоба дина, юха дина, деша дӀавахча, дӀа дешуш, тӀерикъа жайна чу ваьлла. Ткъа тӀерикъа жайна чу ваьлча, Деллахь, сахьабал хьал вуьйцуш, устаз ваьлча, хӀара тӀаккха дохко ваьлла, шайн мах цуьнца барх. Шен меттиг ма вац цара вен, аьлла, ойла хилла иза. Сесна-Хьажис вихира, цо дина вихира нах хилла иза. Тобаш дайта. Юха цуьнга ара эхь хетташ, цкъа а вахана, шозза а вахана. Кхузза а вахаш, аса цӀа дӀа ма лелахь, аьлла Якъуб-Хьажас. Деллахь, ша ма дуй хьуна, иштта дуй хьуна, шайн дӀадахийна кхо тӀаккха дуй хьуна. А, ахь хӀун лелла шена хаьа, аса аьлла, аьлла тӀаккха цо. Ахь хӀун лелла шена хаьа, аьлла. И ахь бохуш волу сахьабал гӀовс дуьнен цхьаъ бен вац аьлла. Дуьнен чохь цхьаъ бен вац аьлла. Делан къинхетам бу хьуна, хьан хилларг. Уьйтира гӀовс хьуна, Ӏовда хьуна аьлла. Ша шеца бина мах бохийна, хьан цуьнца мах бина. Иштта дуй хьуна дина Арса-Ӏела, Арса-Ӏелас оцу Ӏовдис ду. Йоьвна. Шуьйтахой вахьа а баьхкина, Ӏовди белхех хилар иза, хьайна догӀу юха Мескар-Эвлара лечу белхаш оьцу лелаш волу вахана цигахь церан оцу воккха стага дийцара, и шиъ дийцара. ТӀелхаш? Мескар-Эвлара лечу вара бах цхьана тӀелхаш юхкуш оьцуш лелаш. Зайнди ву. Зайнди. Иза и Шуьйтара вахьа веана оцу кӀантана гинарг и дийцахь. Зайнди ву. Гуттар а тоьллаш. Зайнди дуй хьуна, вай олу кхачара иза. Цхьа гора вара дай лелаш вара тӀелхаш юхкуш, и оьцуш де. Калиновский вон хилла иза, дӀалелаш, ша оьцуш Садон вахана иза. Буьйсанна дуьйна машен хӀаллакьхир бу, тӀамаш, Мискар-Эвлара Калиновский. Деллахь, ша буьйсанна вахана аьлла, буьйсех меттиг яц те аьлла. Хьалъяьхна нах бу цига Ӏаш, ша берриг Калиновский вара, ша хьалъяьхна нах бу. Сан воккха ву бара, дуьйна еха маж йолуш, хьеха ира деш Ӏаш. ТӀаккха вахана Зайндас дуьйна, шен дика йина, Деллахь, иштта воккха стаг, буьйсех меттиг езара шен элира ша, гӀаш ву хьо, муха ву хьо элира ша, ворданца хьан чу яйта хьан ворда аьлла. Ша ворда чу дӀахеца ваьлча, хьан говр Ӏаддийта, хӀинцца бераш цӀа догӀур балхара, хьан говрна хӀоъ лур ду, хи лур ду. Ша де хьан тӀе хьо цӀа кхаьчча вена аьлла, цо саца а вина, уллера охьахиъча, мичара ваха цӀера? Ша Мискар-Эвлара. Ойтур гена йийшу. Доза цхьаъ луш ду шаьш. Доза цхьаъ луш ду шаьш. Делахь, наха дуьйцучул майра дуй хаьа хьуна, Мискаро шен бӀаьрг дайнарг, элира оцу воккхачу стага. Хаьа шена, элира, шаьш кхо ваша вара. Шайн кхаа вешех цхьаъ дуй хьуна, Ойтура а вахана Ӏовдис тоба динера цо. Шайна юкъахь дов дара. Вай хьажа веза ма дара вай. Вай гӀош хӀунда деха ахь бохуш. И шайн вист ца хилла аьлча. Юха дуьйна цхьана суьйранна чу веана шаьш долчу. Чу веана, ша хӀунда веана, хӀунда веана. Шен урсана меттара вара, шен 18 дан вайн дац моьтту шен даккха. ХӀокху дуьненчу мел долу даьхни хьан а вуьйр хьан деза, ша шен мах бохур болуш вац. Гарданаш санна ша сецча, ша мах бохур болуш вац ша бен. Ша цу дохко ваьлла вац. Ша шишина весет тӀе веана, ша дӀавуллуш, Уппа хьажийна дац, цхьаъ чу а воссий, гӀойн Уппа цхьаьна оцу чу хьажа. Весет тӀе веана ша. Юха дуьйна шен баш доссар хетара иза, цхьа чехка ца гора кхетта, цо боху веллера шайн иза. Мискаро ша вахана оцу кӀош чу ваьлларг элира бахьа. Лаппара дага а деана, Уппа хьажийна даьлча, Марасаттина Уппа хьадаьккхира ша гӀойнга. ВаллахӀи, дера, шайн маьждигехь доккха ма яра церан лахьта. Чохь сирла ма яра. Цуьнан корта, кога гураш тӀе а биллина, Ӏаш уьйда хьажа вайна шайна. Аьлла дийцина боху. Иштта дийцина боху. ТӀаккха Хьамдера девешина дерг дуьйцу аса, и дагадихкина суна хӀинца. А важа мел бира ахь боху? Цуьнан дагадеанарг дийца ахь. Хьамид бохуш вара, кхунна петна гӀуллакх ма леш, амма чечна. Мискаройхь дерг хилла, цӀера дуьйхьна карах стаг велла, девешин Джанраили карах стаг велла, девешин. Уьш кхелхина бахана бу уьш чечна. Юха дуьйхьна чечна бахана Ӏаш уьш болуш, тӀаккха оцу лур ваьлча, оцу Джанраил цул тӀаьхьа дина Ӏовдисто. Церан Бетарсот бохуш юьрта кӀеда хилла, цо тӀаккха Джанраил вац ца хууш, хьая, и таг винчу стаге тоба дайтина бохуш, ойдара хьаьжча. Ма цуьнан хӀун бакъо ю, таг винчу стаге тоба дайта? Цу мичара яра и бакъо бохуш, цо чохь кхайкхийна. Ма Джанраил чу ваьлча, Ӏад Ӏийна ша вуьйцу хьаьжча. Юха ден Джанраил тӀаккха дуьйхьна, Ӏовдалш ойтар ма йина. Делахь, Ӏовда, могуш бан цхьаьттина даьлча. Ну, чӀогӀа гена даьккхина дийца и шайн къедас дуьйхьна, и тоба ахь шайга дайтар. И мигар доцуш дара те ахь шайга дайта элира. Ӏовда ма юха ца вахара цунна. Хьо юха пӀерасканна гӀур вуй, маьрга гӀур ву. Шегара салам-маршалла дӀалур ахь цуьнга хьалха. ШолгӀа ахь цуьнга хӀун али? ХӀун али? Хьан карах даьлла долу оцу стеган сай а, цига дӀадаха дезаш ду хьан сай, эхар сай. И ши са дуьхьа дуьйна хӀоттийна, дуьхьа дуьйна хӀоттийна. КъинтӀера ваьлча, ялсамани хьелаш цунна мукъа гайтина оцунна. Иштта бертахо хилча мигар ду боху алахь цигара. Иштта. Ва иза. Аккхо цунна шен ма хьехара Ӏовдас ден, и салам-маршалла ден, даита дӀа а делла, и аьлча, моле мохь бена бахара. Ойла ала далур шуна дац, гӀош хилла. Цхьана буьйсанна Идрис Мухьаммад кхайкхира, кхин тхоьга мовлиде. Дукха наха ойла йиш кхайкхина. Ма, исланца вара иза дуьйхьна. Махьмуд бохуш, и церан дашо цхьа молла. Иза Некъшбанди вара. Иза а валийна. ТӀаккха Мухьаммадан цо и дуьйцу хиънехь, цо къематде кхойкхур дера валийна, бакъдерг дийцича. Цо тӀаккха дуьйхьна чо юьзна тхо ду, оцу Махьмудас тӀаккха ладогӀал ойтар вара, элира цо. ВаллахӀи, дера, хӀо шу ойла Ӏа волчу гӀовс хӀун бакъо ю, элира цо. И 124 эзар ойла яккха дуьйхьна. Цхьа жимма цаьрга дуьйхьна хала хилчахь, уьш берриг дӀа а баьхна, бӀаьрнах тохий, церан метта кхийта ницкъ луш ву, элира цо иза. Церан метта. ТӀаккха. Била. Наб. Хьан? ТӀаккха цхьа стаг хилла Ӏовдин, мурд мел шен цхьаъ хилла. И ойтара а веана, делахь Ӏовда, иштта нах яхь яра шен, и зуькар нах балаш, хьан вайн шира яцара мелчхе аьлла. Де билгалде хьайна аьлла Ӏовдас тӀаккха. ТӀаккха цо де билгалдина дӀавахча, оцу дийнахь цо дӀахаийтина оцу агӀора ша ойтар тоба кхайкхина аьлла, Ӏовда кхайкхина. Цо цхьа гомаш кечйина и, оцу гуьмсара оцу агӀор холкъа дӀа а хезна иза. Оцара тӀаккха юьрта ялх гомаш эцна. Ялх гомаш эцна. И ворхӀ гомаш йина цара оцу дийнахь. Оцу агӀор мел вара массо а Ӏелам стаг, Нажид район, Гуьмса район, дукха халкъ гулделла эцна тӀаккха. Юха дуьйхьна Ӏовдега хоьттуш, оцу дешнах жоп луш хоьттуш, жоп луш иштта дуьйхьна. Иштта карахь жайна дӀа а лаьцна цхьа дешна стаг хилла. Цо аьлла тӀаккха дуьйхьна, Деллахь, ма доккха хӀума ду. Шен лерригаш нахе гӀовс бахийтар ма доккха хӀума ду аьлла. ГӀовс бохург иза Дала дуьне дӀаделларг ву боху бахьа иза, веза веза гӀовс. Иштта шиъ-кхоъ бен хилла а вац, веза хӀумта. ТӀаккха Ӏовдас элира боху цуьнга, мел дешна ву хьан? Оцу дешна стага элира боху, ДегӀастан чохь шена хьеха стаг вац. Дера, хьуна хаа там бу, элира МахьӀуда цуьнга. Хьуна хаа там бу, элира МахьӀуда. ХӀун лаьтта тӀе цхьа хӀума а кхоллий, да, цхьа хӀума а кхолла лаьтта тӀе. Маликаш кхоьллина бохуш хезий хьуна? Бенаш. Оцу везар волуш Дала шен Ӏаршкара дашо гӀант диллина бохуш хезий хьуна? Хезна. Оцу гӀанта тӀе охьахиъна Джабраил малик, оцу массо а маликан ден хьех бохуш хезий хьуна? Хезна. Цул тӀаьхьа тӀаккха дуьненан шен халкъ кхолла зама тӀекхаьччахь шен хьелехь. Халкъ кхолла зама тӀекхаьччахь. Оцу 124 эзар пайхамар бен отта охьа а хиъна, вайн пайхамар цара ден хьех бохуш хезий хьуна? Пайхамар дуьнен чохь масийтта эзар хьалха ма ду дуьнен чохь. И дайнаш шена яра. ТӀаккха эвлаяаш дуьнен чу бовла зама тӀекхаьччахь ден хьуна. Оцу гӀанта охьа а хиъна, оцу массо а эвлаяашна ша ден хьех хилча, мегар дац ша баха тӀе метта, молла ара ваха баха, жай дӀа а дуьсуш. Метта маса ШаӀрани вуй? Цо шайн да, маса куьйсах, уьйсах ловш хилира бан, бехаш яжош. Иштта цхьана дистгал охьахиъна шаьш, ШаӀрани дийца хьуна иза. Дистгал охьахиъна шаьш Ӏаш, Ӏарр аьлча къийгаш хьаьвзина боху догӀу. Къийгаш догӀу. 11 шо хилла, 12 шо и хан хилла Ӏовдийца. Хьала а хьажа, Ӏовдийца тӀаккха. Маса 180 кило бош хилла суна иза. Маса, элира Ӏовдас шайн дега, аьлла хилира. Хьан дуьненан жеха ю хьуна яккха? ХӀун дешнах каш дац хьуна хьайн? 124 шарахь ваьхна Маса. ДӀа Казахстане дӀавелла. Бердуш аьлла ду иза. ЦӀахь каш дац хьан аьлли? Аьлла, дешнах каш дац хьан. Гуьмсехь цхьа догӀа дехар, эсана, ма дадикум. Цхьа догӀан къелхуно юкъахӀоьттина, цхьа догӀа деха. Гуьмсе цхьа дикачу мурде догӀа деха бохучу, аьлла долу цхьа хӀума. Иза ГӀазал, хӀун яхьа вуьйцу? Иштта аьлча, и дика, Цхьана бераш хилла уьш. Деда цара воккха хилла. ТӀаккха дукха чӀогӀа юкъахӀоьттира меттиг. Иза къомийн дагадахара иза. И юкъа хилла. Массо а меттиг хаамаш а бина, дукха адам гулдина, кхоьллина дерг догӀа деха, муъминат шайн зерате цхьа. ДогӀа де элира, Ӏовдин дешнех ду дӀа олуш хилла. Дешнех зерат лоцуш бахьана цара. Ӏовда доӀа ахь дала, доӀа де аьлла, юха мохь туьйхира. Ӏовдас доӀа дира доццу, доццу дастина. Итира. Делла Ӏовда ахь, дех доӀа дина меш, ма элира хьоьга, элира ГӀазалпа. Ва ГӀазалпа, элира Ӏовдас тӀаккха. Цхьана йолчу дегахь хӀума ехчахь, хьайна ма аьлла цо елча, хӀун дуьйцур ду ахь тӀе? Оцу хуьлел дехьа болабечу нахе. И хуьлий доккха а дина, сехьа бисина бу хаийтахь, тӀе хила ма дац. Элира. Делла ваьхьар вуй те, дуьненан цхьа марха а яц, кхехкаш дина йовхо а ю. Аьлла, даг чу иккхира шен олу ма, гӀала дийцира шен дас, даг чу иккхира шен. ГӀаза хьара хьуна, дӀакхайкхадехьа элира ма. Иштта дуьйхьна оцу суьйра коьртачу хьаелира куьйнара марха. Цо ткъаьс детташ дуьйхьна, и охьадоьттинарг догӀа дацара иза, иштта тӀемсан чӀураш ду бахара. Дукха нах дехьа бисина бахара, товтан догӀа дац бохуш, дехьа бисина бахара. Делахь Ӏовда, хӀун дара оцу доцу аьлларг аьлла, аьлла хилира ГӀазала, ГӀазала Дела Ӏаш вац со Ӏад аьлла Ӏовдас, элира бахара. ХӀай везан Дела, воккха Дела ахь, шен да-нана реза динчу доьзалехь догӀу элира ша. Далла лууш хӀума дара лаьтта элира. ХӀай везан Дела, воккха Дела, шен лулахь вон лулахо вара ахь. Цуьнга нисвала ца везаш, и лулахо лайнаш нехан догӀу элира ша. КхоалгӀа, хӀай везан Дела, воккха, шен цӀийнан де реза бинчу цӀийнан нанас догӀу элира ша, лаьтта тӀехь и кхунна чӀогӀа лууш хӀума дара элира. Хьабзи, сан бӀаьрге вайна ву иза. Тоьлла стаг хилла Хьамзи, хӀинца ву церан, ду, церан ден ден да вуй, Хьаьжби. Оцу Хьаьжби, Хьамзи дуй хьуна, шолгӀа асарца да, дерг йолу дуй хьуна, докъалш дуй хьуна, юкъахӀоьттина. ХӀинца ала тӀехь шу ма ца хьала, и дерг йолу ма хила. Юха адам чӀогӀа де холчахь долуш, цераш чӀес цӀе йохуш, цо церан кипар нах ара. Кху шуьйра леш дӀадийна вай бохуш. Хьамзис мохь тоьхна тӀаккха. ХӀай нах, хӀай доха ма доха. Ша тховса суьйрана Ӏовдалчу вуур ву. Цо вайн догӀа доӀуьйтур ду. Дела ма тешаш аьлла цо вай. Ма шеконца. ТӀаккха аьлла, кху суьйрана тӀаккха доьгӀна, ши кхо цхьана Хьамзи ойтур веана. Суьйрана. Иштта ма салам-Ӏалам чекхдаьлла даьллачохь, Ӏовда аьлла Хьамзас. Оха деана гӀуллакх хьо ца диц ца волу. ТӀаккха кху нахала дуьлла. ХӀун дина аша, Хьамзи, аьлла. Иштта чӀогӀа доьгӀна, юкъа довна долуш нах чӀогӀа доьгӀна, дуьхьна цӀа оьхуш бара, хьаьжкӀа уллем сел яхча охьайоьдуш хьаьжкӀа юкъа гӀовгӀа чӀогӀа йолуш. Ша иштта куьпа мохь тоьхна, ахь догӀа доӀуьйтур ду аьлла. Хьамзи, аьлла Ӏовдас. Тховса цӀа даха гӀерташ, ма хьегаш, хӀума шек вац Ӏовда. Йочун чӀогӀа хир ю, дахар дац аьлла. Оцу хӀуллийста даши шедар яьккхина буьйса яьккхина цара. Оцу буса тоьхна догӀа аьллачохь, и ирх боху бахара тоьхна догӀа. ТӀаккха цхьамма аьлла хиллера бах, къорза даийта мегар дац аьлла. Къорза? Къорза. Цхьаболчарна доцуш, ца доцуш. Халкъана гайта, халкъана гайта. Къорза мегар дац элира Ӏовдас. Къорза мегар дац элира бах. Хьийзаш нах ца доцуш ма вай. ТӀаккха Хьамзи юха вуьрта воьдуш Ӏуьйранна. Соьга бав бохуш барс, уьш бахана бахара юьрта чу. ХӀо лаьтта букъа тӀехь, я Маккахь, я Мединахь, цхьана меттехь вайначул тоьлла бохуш халкъ дац шуна. Сайга ца бахьа шуна иза. Бац шуна, вайначул тоьлла гӀуллакх долуш халкъ дац шуна. Иштта цхьа тайп-тайпана нах вовшахкхетта меттиг хиллера и. Узуш берш, молуш берш, хьола деш берш меттиг хиллера и. Цига Ӏовда а хиллера, дешна нах а хиллера. Меттехь дуьйна Ӏовде хеттарш деш, жоп луш, меттиг дуьйна дӀавийна заманчохь. Цхьана дешнарг аьллера, хьо жоьпа да а ву, хьо да а ву, иза гун ву. Цхьа хӀума ду оха тамашийна ахь лелош, хьо ца хуьуш. Ала, хӀун ду? Церан хьаьжас дуьйна шен тӀе стаг валлаш тоба дан дуьйна, да хӀоттий, нана хӀоттий, бисмилла дуьйшийти, эттар дуьйшийти. ТӀаккха ламаз дерг хӀоттий, дойтуш ма ца хилла. Иштта кузна хьаьжа иштта дойтуш ма хилла, вукху иштта. Ахь узуш валахь, молуш валахь, хӀуъа деш валахь, стаг ахь тӀе ма лоцу, ахь тоба ма дойту аьлла лела. ДогӀа юкъа хьавеана бахара цхьа лекха стаг дуьйна, меллаша беру майка сигарка ийзина. Хьажа, и жоп шира дарийтахьа, элира бах. ТӀе лохьа, элира бах. ХӀокхунна йогӀучунна хьера элира бах, къинош охьуш. Хьера элира бах. Кхин вай цхьанне яц элира бах. Цундела дойту кху элира бах. Ӏовда шен йолу дела яц элира бах. Йолу дела. ТӀаккха цхьаъ, и саннарг цхьаъ олу аса. ТӀаккха Хосуьрта хилла дуьйна, цхьа шен сакъоьруш стаг дуьйна, къоло а деш, шен катух деш стаг, герз хӀоьттина. Иза ша лелаш бархӀ дохко а ваьлла, Махьамхьаьжа волчу вахана иза, Бачи-Юьрта, цуьнца тоба дан. Шен уьш Махьамхьаьжа волчу гов тӀе а тесна, Махьамхьаьжа, ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам. Ша хьоьца тоба дан веана. ХӀара а дина ша, хӀара а дина, хӀара а дина, хӀара а дина, хӀара а дина, дагар а дина, хьоьца тоба дан веана ша. Вай Дала ларвойла ша, хьо тӀелацарх. Шега ма ала, шен и ницкъ бац хьуна. И догӀа ойтур ву хьуна дуьйна, къинош Ӏаш хьера йолуш хьовс. Цига ву аьлла. Хьо ара вац, цига ву аьлла. Цхьа а гина цо. Ойтур веана, ойтур веана, хӀинца зертан метте деш ца гур хилла. ТӀаккха Ӏовдина цхьа жима хӀума гӀайтина цо, делахь Ӏовда, хьуна тӀехула цхьа стаг жима хӀума ву, ван мегар дарий аьлла. Ӏовда цхьа зуькар тӀе ву аьлла, хӀан вуьйху ваийтина. Шен зуькар гӀуллакх даш веана вац ша, ша хьоьца гӀуллакх дара аьлла, юха ваийтина. ТӀаккха Ӏовдас зуькар тӀе ву ала цуьнга аьлла, и юха цо дуьхьал ала, Ӏовда ша волуш, и шовкъ хьалтоьхна, бежнан мохьа зуькар юха вахана, сацаз къана а хучу вахана иза. Кхетий, тапча а ю, кхетий. Герз ду цхьаьний. ТӀаккха гӀуьш вахча чуьра яхана кегийчу наха тӀаккха сан Ӏанза-гӀоза цара схьа а ваьккхина, дукар юкъа вахча. 4 сахьтехь юха ца вирзина бахара уьш. 4 сахьтехь. Юха Дела хьин мега диташ, цунна тӀе ваха аьллера бахьа тӀаккха. Ӏовдас аьллера бахьа тӀаккха. И шен хендар тапча, къилбе а ерзий, и йожа а е, кхоссина вола ала цига аьлла. Вай ша муха йоху, кхин хӀинца тапча де. И хац цунна, ера бахьа. Дан дар, аьлла, яьлла бедаш тхан дара. Тапча яьлла. И ма мохаш бу тапча ма, и тапча ма яц. ТӀаккха юха тӀе вахана бахьара. ТӀе вахана. Ӏовдас элира бахьара цуьнга тӀаккха. ХӀинца дӀа дина унаш де элира бахьара. Оцу тапча Ӏуьйра чекх дӀа даха хьуна элира. ХӀинца дина ларло элира бахьара. Мамажарот гӀур вуй, мамажарот, хьуна лаам гӀур ву. И хьаьаш дина, хьела хала хуьлу ала, ахьа дина, къеда хилча. Кхаьрзина а яийта ала, я. اللهم صل على آل محمد وسلم. محمد وسلم. محمد وعلى آل محمد وسلم. Шамсдин. Ой. Дерг дӀа а дийца, тховса хьо юха кхайкхар дац ахь тхоьга. Ас бохург дийцанца. И гелган зама иш вахар дийцан, дуьхьал борз ялар. Зама, Ӏовда гелган. ХӀетахь дара вана, йоккха хӀума ма хир вана, йоккха хӀума. Бакс алар, хӀу хӀин шу Ӏа меттиг я, хӀу хӀара меттиг хӀуза. Кхаа тегам ца тар, ну, и ханнашкара дагадогӀуш алар цо. ХӀу веана таг деон, ча а бар ца вийча деон, тамаш хеза вийча а. ХӀу меттиг, хӀара меттиг, хӀара меттиг. Акхаро йолуш, берзо йолуш, черчи йолуш. ТӀаккха Заман, Ӏовда зан охьавоьдуш, сарахь деш оцу меттиг. Метташ доьла ял бор нис новкъа доьла охьайина борз. Зама ахь уза ма йолу, хӀунда аьлча бор доьлина говр. ТӀаккха дӀаяйта ахь зама аьлла. Ӏовдас дӀаяйтина. ТӀаккха Ӏовда охьавешна, охьавешна, и борз тӀаккха. Замир гӀам, гӀам, гӀам дина цо. Аса Ӏовдега тина. ГӀам, гӀам, гӀам дина. Кхо цуьнан мотт бийцина. ТӀаккха бӀаьрг хьаьош хиш ду бахьана деза. Юха иза накъо дӀа а яьлла, Ӏовда тӀе дӀа а яьлла, зама жур аьлла, Дела, Ӏовда аьлла хилла замас тӀаккха. Аша-м къамел дине хаьа шена, хӀун дийцина ца хаьа шена. Хьайн бакъо йолахь дийцахь Далла гергахь. Деланахь зама доккха ненан беран гергарло аьлла хилча. Оцу гергарлонан цхьа талар волуш шен кӀезиг дехна боху. Ткъа цига воьдуш вара боху. Хьаехьара. Зама цига ца ваха ца волу вайша. Аьлла, хӀара шиъ церан кедий а ван, и талларо схьа а кхайкхина, Дела ма йоьлхехьа и нана, къа ду хьуна цуьнан. ДӀаван кӀезий элира Ӏовдас. Юха ойла йина, и цхьаъ тайша кӀеза дезаш хилла цунна. И хьо дац ша, важа хьо ду ша аьлла, чу воьлуш, Ӏовда мохь туьйхира бахьана тӀехь. Кхоьхьа вора хьо ма ялхийна. Ма ялхий аьлла. ТӀаккха Дала дуьнен чу мел кхоьллина долу массо а хӀуманна мотт хууш хилла. Массо а хӀума Дала меттигна хилла. Массо а хӀума, Ӏовда, Ӏовдин Ӏели, Кхуш ойла хилла цхьа стаг Ӏовдиш тӀулгӀалла. Иза догӀурчу адам вахча дий хьуна, и цара йотта а йоьтту, арадича хилла цхьа Ӏан тӀе догӀу. Шен дий хьуна, и гӀурт тесна гӀурт озийчахь, и муш хада а хада, гӀурт а, бомба а, къарда нос тоьхна дий хьуна, охьавелла иза. Нос тоьхна, хӀуьра лакхаш, лакхаш. Йо, цо юьхь, мохь хезна, дӀа а бан, цӀа валан сагӀаза. ЦӀа валан охьавелча, и нос ца лозуш, ца туьйсуш, хӀара тӀе валош, логи тӀе валош, шаре ваьлла, шолгӀа шаре ваьлла, ца туьйсуш, нос лозуш. Делахь хӀинца ша тухарх дог диллина ша, Ӏовдий шен тӀе угӀар арахьара аьлла. Хабар дина, Ӏовда делкъа тӀаьхьа хан ю ара, куш луш, иштта болу белла. Веана Ӏовда ца кхаьчча. Хьанех лазар тоьлла моьтту шен хьел аьлла хилира Ӏовдас. Делахь Ӏовда кхин деш ца дац шен, хӀинца ахь Деле дехар а деш шен, дӀаверза лаьа шен Деле. ХӀай, аьлла Ӏовдас тӀаккха, тохара йоша вира, ту еза вир вац ша. ХӀусамнене къаьхьа бехчалг я бежана хьакхар да, хӀотто хиъна. Омра дира Ӏовдас. Оцу сохьта цо къаьхьа бехчалг яра, хьакхар дера. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Асхьаб шен туй хьакхаш кхойна гу баьккхина гона. И бехчалг ийла Ӏовдас. Таппел нос тийра бах. Ша юха вогӀур ву, са ма гатделла аьлла, Ӏовда цӀа веара бах. ТӀаккха нахана ма даьлла, йоша йоьхна боху. Юха Ӏовда вахчахь, тӀе гулбелла йиша дерриг. Делахь Ӏовда кхин тоам йира иза, юха хӀунда вара элира. Ӏовдас элира, Деле ву хууш. ХӀара а ву, ша а ву. Цхьана зударийн эла бахьана ша цхьа стаг кӀелхуьйсуш вара. Оцу тӀехь, оцу стеган бехк бацара. Бехке вацара. Дала Лавхьул-Махьфуз хьовсийтира вайна, бехк боцуш, стаг вийначу стагана гечдуй те аьлла, лехара вай, ца карийра вайна. Цхьанне пайхамарна бехк боцуш стаг вийна стаг Дала луш ца карийра вайна. Дела кхелехь. И меттиг де хьуна, даим хин йолу, оцу жоьжахати хьаьрца ца воллийта, и Ӏазап кхунна дуьненан Ӏазап ша делла аьлла, и нус ша веркина аьлла. Цунна ша верна, нус ша карбира аьлла. ТӀаккха де хьуна, иштта, ша вацара ца аьлла стаг, кӀелхьара вацара ца аьлла. Иштта нах хилла уьш. Кхин цхьа гуш ву, шен дуьхьал кхузахь кхин устагӀ, шадехь стаг вийна цу шен лулахо. Пренах. И меттехь самах кхеравелла, тӀехь меллаша ира а веттина де хьуна. Сиха шен дегӀан кечам а уьйтина хьан дай тӀаккха. ХӀума шега доза доллуш кхеравелла дуй? Ну, кхеравелла. Кхеравелла дан ма дуй? Ду, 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 ду. ТӀаккха Ӏовда волчу кхаьчча, Ӏовдачу ма Ӏуьйре араваьлла хьанех аьлла дан. Делахь Ӏовда, иштта и болх ма байн шена. Хила доций шегара аьлла, веанера ша. Ӏовдас аьлла-кх цуьнга тӀе меттехь тӀаккха: хьуна гӀан тида хууш моллас дешдала муха тидаларий аьлла-кх. Хьан карах Дала яздина са. И са, хьан карах Дала яздина са. Везар волчу Деле деха а деха. Хьан кӀелхьарваккхара. ГӀенах кхел йина чекхдаьккхина эр дара хьуна аьлла-кх. ГӀенах кхел йина чекхдаьккхина эр дара. И цхьа шуьйтара стаг Ӏовдийна белхах вина. Иза Леца дийцира, иза Леца вуй, да? Генчигара. Гена Леца дийцира. Вай, 76 года, нах хьалха цӀа бахана болуш. Ша цӀа вохуш Ӏуьйтур вигира ша бахана. Ша Ӏовдий зератан гонаш даха, ша пех волуш, вехьа ларчара цхьа воккха чу тӀера бахана, иштта деха ма йолуш. Чу тӀерчу хьалха, Делахь цу хӀуманна хьалха вовшах хьажий ведахь болу форме бахана цуьнан. Хьалха ву ша аьлла, ша кхета сецира, и стаг шен гонаш даьхна. Шен тӀе вера, юха ша цуьнга марша а хаьттина, хьо хӀинца вогӀуш ву, ша цӀа вогӀуш ву, доьзал дахьа гина охьавеснера ша. ХӀинца ахь хӀун боху шена хаьа, ша хьажий ведахь наха стаг ву. Ӏовдий белхий къахьокхуш аьлла, хабар динера шен Ӏовдийца тобина волу нах дина гӀош кхаьччахь, цургонаш тӀехь велха а велха ша, тӀаккха цара валийнера ша, гина бу ша. Юха дуьйхьа, и белхий дуьйхьа, шера бешано иштта хилла и кӀоьхьакха. И меттехь дуьйхьа, Иштта хьокхуш битина шаьш тӀаккха Ӏовдин коьрта. Коьнташ хилла цуьнан ловзуш хилла, цхьаьна ловза а ловзуш Ӏаш. Цхьа говрахь стаг веара, хи дӀадаьлла нехан, мала хи доцуш, хьагал. Декъана кошка гуллина а долуш. Юха заман дӀайойуш гӀуллакх Ӏовдас. Цхьана цӀеста гӀуммашка, гӀуммачохь, цӀеста гӀуммачохь, кӀел дӀаволлийтира хи. Ша оцу ворна тӀе а хиъна, велха а велхана, цаьрца веара ша. Дукха адам дара, кошка гулделла. И хи хӀокхо молуш, оцо молуш, оцо молуш, оцо молуш, оцо мел даьлча, гӀумма охьайча хи муд юьзна яра. Цу гӀумма. Цунна веана ша. Ала леша дийцара. ТӀаккха тхан ненаш кхин цхьа хӀума дийцара. Ӏовда Калуге цӀа валош кхо вагон ю бахара цу армин сеццара, кхо вагон. Оцу цхьана бакъа тӀе а ваьлла, шайн юьрта кхин мохь туьйхира бахара. Шайн аладара бер хьан ара даккха хилла, Аргун жима бен ма яцара. Уггар жима юьрт яра Аргун, вайн цӀера даха. ХӀоьгӀна бӀаьрг кхетта волу стаг, зуда, бер жижиг чохь хуур дац царна. Аьлла, мохь тоьхна, Шамрехь, хӀетахь Ӏандер ю бахара тхан ненаш. Уллера шина а нах хӀиттина, Ӏовдин яьшка охьайилла ю бахара, ша шуьйра тӀе мажалла ду леррина яьшка ю бахара, тӀехула ангали долуш. ТӀаккха дуьйхьна и халкъ дуьйхьна хьожуш дуьйхьна, и зударий, бераш, карахь бераш долуш, саца ца дуьтуш дуьйхьна, иштта хьоьжуш. Валлахи, дера аларх цо. Вайна хьаькхна бара цхьана вагон тӀехь, вайна хьаькамаш Микалай. Цхьана вагон тӀехь дуьйхьна, Ӏовдин цхьаьна хир болу нах бу бара, Ӏовдин шена вагон бара. Оцу вайн нохчалла чӀогӀа боьлху бахарх цо и хьаькамаш дуьйхьна, аларх тхан ненаш. Ша бӀаьргаш охьайохуш дуьйхьна, вайна гӀазкхий бу уьш. ЧӀогӀа боьлху бахарх. Юха дуьйхьна 700 метр йолуш, цхьа ши дечиг яьккхина склад яра. Иштта яьшка тӀе а йихкина, дуккха хӀума лацийта. Ӏали бохуш вара и дийцинарг. Оцу гермачуьнга цхьа луху а волуш. Оцу нахана тӀаьхьахӀоьттина, оьзда веана ша алара цо. ДогӀа ламаз догӀу а деана, хуьлу доккху а деана, хӀетахь тӀе ма дац. Валлахи дера, цхьаьна цхьана дегӀан ша хӀунда ца ву аша? Вай хӀо цӀан а санна и халкъ дехьа деана алара цо. ХӀокху ца далош. Ша юха цул тӀаьхьа лаппаьлла дага а деана, ша петӀамат луш веара ша аьлла. ПетӀамат луш. Вон петӀамат, и бон ма хилира аьлча. ХӀаъ, хи деттера аса дийнахь эццахь. Чохь хи деттера ира. Хи детти. Асфальт санна. Даккхий хӀуманаш ду уьш. Даккхий хӀуманаш ду. Аллах, Дели, я Аллах. Ӏовдина лена тхан синош дехьа. Аллах, Дели, я Аллах. Ӏовдин белхан хилла хьашт делаш. Ӏовдега аьлла, Далла хьалха хӀума дуьйцуш вац хьо тхуна. ХӀуъа дийца хьуна дийцахьа аьлла Ӏовдега. ТӀаккха Ӏовда охьатаӀийна ладугӀуш хилла цо, вайн леррина лелаш хӀума чу къамелаш деш. Иштта Делаца къамел йиш ма хилла иза. Дала шен бакъвелла дуьйцуш хилла цо. ТӀаккха дуьйна Делах дуьйцур ду ша аьлла Ӏовдас. ТӀаккха иштта вайн болх кхочуш а хилла, Дала вай дуьхьал кхайкхина, вайн Назбай ю олуш вайн дуьхьал. Адам-пайхамар кхечира олуш. ТӀаккха и вай Дала шен дуьхьал кхайкхинчу оцу буьйсанна дуьне Ӏалам шен дуьхьа вара, Делан элча а вара, шен устаз Кхижи-Хьажи а вара, шаьш кхоъ а вара. Делера йиш яра халкъ тӀелаца аьлла. ГӀора дац, ницкъ бац, догӀма дац, элира вай. ШолгӀа мохь йолу Делан йиш яра. ТӀаккха и элира вай. ХӀунда-Хьаьжас кхин дуьхьал ма елахь, кхин нахе ма алахь, элира. ТӀаккха дуьхьал шен зама эхар зама ю. Вон диканна ца бохуш, шен куьйге деана халкъ ахь шена лахь, ша тӀелозале аьлчахь. Дала меттехь дуьйна, хӀинца хьо санна доьхуш верг вайн дуьхьал хӀоьттина вац, элира вайга. ТӀаккха Делаца къамел хилар вайн цаьршинна а хезаш. Юха дуьйна цаьршинна юкъа цхьа а ваьккхина ша, цаьршинна хьуламаш Делаца къамел хилар вайн. Элчано ХӀунда-Хьаьжах. И меттехь дуьйна элчано: «Элхьамдулиллах, элхьамдулиллах, элхьамдулиллах. Хастам бу хьуна, Дела. Шен уммат дола хӀара декхойна», аьлла, мукъам элира. Цуьнга дӀа иза ХӀунда-Хьаьжас аьлла. И мукъам бу, и бу элира боху, элхьамдулиллах боху. И дегӀийтинарг Дела ву хьуна, иштта дегӀийтинарг Дела ма ву иза. Шена дуьхьал хӀоьттина вац аьлла. И кехат дуьйцу хьо, дуьйцу, и кехат дуьйна деачахь, ша хьийзина хьуна молланаш аьлла ХӀунда-Хьаьжас. Дешалахь, Ӏовдас деша а дешна, до конца и. Делан деана кехат дуй. И ца дешар бахьана шен ницкъ бина хьуна молланаш. Ӏовдина дуьхьал молла сацуш ца хилла. Со вара цхьана гараже араваьлла. Машен ремонт деш, курсор. Цхьа цӀен машен сацвира суна. Но Муцей Аюб боху цхьа нах бу шелахь дуьйна да, цхьа белхаш беш паччахь. Цуьнан дайночу. И Аюб бохург ву, Москвич машен ю цуьнан. Хьанна ша вайна сацийра, аьлла, хьуна цхьа хӀума дийца а сацийра ша хьо, аьлла, тхо цхьа вохуш цо дийцира. Ӏовдин, шайн дуьхьал дан, шаьш хьажа вирдах ду бахара шайн дерг. Ӏовдин цхьа борц бу бахара, бухкуш хилийра бахара. А шайн деда боьршка бохуш. Иза дуьхьал и заготовитель доцу аьлча. Россия да а хьо, иштта цунна ахча а деш. Юха дуьхьал и эппи далахь цхьа мах хилла, оцу сахьт далахь цунна ваттийна. И Ӏовди, и борц цӀанбеш хӀума яц и хӀума. И юха гал яьлла, вахана и боьршик а волуш, дӀаэцна. Цо шен кечам бе аьлла дуьхьал, бисина болчу чам Ӏовди схьаэца чу бохку аьлла. И омра дора, цхьа чогӀа стаг вара шайн боху, хиллера боху шайн. Борц дӀаэцна вахана Россия. Юха. Делла хьайса и Ӏовди, и цо вайга борц чу бохку аьлла, шайн ден ваша ву боху цо. Шайн ден ваша. ХӀинца дуьхьал и шен машен йохна боху, тхо цӀена болу мах. Цхьа шай дӀадаьккхина цо. Чу бухкур бара вай, тхо лерина бийцина боху. Бича дӀа вайн вахана мегар вац. ХӀун дийр дара те аьлла. Цуьнга ала эхь мах ета Ӏовдега и дуьхьал. ДӀадаккха ала муха эр ду цуьнга, бийцина мах хилча аьлла, и шайн решение ю боху шайн дайша, дай дайша. И решение йина, им ша эр ду. Эр ду боху, муха эр боху, цхьамма даккха, шайн ден вашас. У ша эр ду цуьнга иза. Аса и шен хӀурмаш далеш дехна, ойда хьабаьккхина хиллера, тӀучу маьӀӀехь Ӏовда а хиллера. Иштта де дика а дина, шаьш дойлучохь. Цхьаьллиг сан шаьш вуьшта хӀума волуш саца хиллера. Саца хиллера, таӀа иза. Эр ду аьлларг ца. Эр ду аьлла. Ах, Ӏад Ӏаш Ӏовда а хилла, ах, Ӏад Ӏаш хӀорш хилла тӀаккха. Аса Аюба дуьйцу иза. Юха дуьхьал, шу цхьа вистхила а ца волу, элира боху Ӏовдас тӀаккха, элира боху. Ас шиза хьехна шен-ша дӀадаьккхи шуна. Шайн корта чу бохку аьлла. ХӀай стаг, гай, ахь эр ду аьлла, хьо вист ву ца шаьш цӀа догӀу тӀаккха. Ма ша хӀун дира, ма со ваьшна ца даьхна. ХӀума ца даьхна, хӀун дира? ДӀаӀорна шен. Иштта дина, дина, дина Ӏовдис. Гилани, Ӏовдин кӀанта Цоцкъалахь дийцина аьлла, цхьа кхо туй борз аьлла, и кица даьлла дара. И дийца, дицдалле, иза дийца вайна, сиха ма ло, да, вара. Сум сиха вац. И дийца вайна. И дийца вайна. И вайна хӀокху заман вайна гуш дерг ду, пайденна ма ду. Иза, ас тховра ма-аллара, хӀара тӀейогӀучу заман хестош, хьесап хестош къамелаш деш хилла цара. ТӀаккха дуьхьал и къамелаш деш хилла. Тахана вайн гуш ду хи, и Дудаев Дела веана бохуш нах ма ву. Юха де къамелаш деш, Ӏовдин кӀант дуьйна лаза юьхь Ӏад лаьтташ хилла. Тховра ас ма-аллара, охьахууш ца хилла, шайн дехьа нах болу дела, охьахууш ца хилла. ТӀаккха Ӏела ахь арахь олуш, схьа ца молуш хилла, тӀаккха аьлла-кх Ӏелас тӀаккха, ша шолчу аьлча, ала аьлча. Борз, къорз туй, кӀайн туй, Ӏаьржа туй, уьш диъ хилла цхьаьна лелаш аьлла. Лелаш, борзо аьлла хилла оцу къорзаш даре, Ӏаьржаш даре, да кӀайнаш дара гуш догӀу вай, догӀуш доьлхуш. И бен-бен дӀабаккха ша, вайн новкъара. Борзо. Шаьш Ӏад бина реза а хилла, ва ши ту, цо кӀайн ту бийна дӀабаьккхина аьлла. И дӀабаьлча тӀаккха Ӏаьржа даре аьлла хилла, да къорза ту кӀайдарш цунна тӀехь. Оцо вай гуш ду, и дӀабаккха ша аьлла. Важа Ӏад бичча Ӏаьржа ту реза а хилла, и кӀайн, и къорза дӀабаьккхина хилла, и борзо бен-бен. КӀайниг дӀабийна аьлла, Ӏовдин кӀант. Къорза дӀабаьлла аьлла. И Ӏаьржа ту шен луъ шена бисина иза борзана аьлла. Валлахи, дара, вайнах, и кӀайн ту ша ма бу аьлла. ХӀай Ӏеламнах, дешнах аьлла, и къорза ту шу ма ду да, гӀарах охьадолу дӀакхайкхаш. Аса бийша, аса маликаш. Маликаш боху дийша ма ду цара. Шу ма ду аьлла. Валлахи, дера, и Ӏаьржа ту мисканах ма бу аьлла, и тӀедогӀуш Ӏела и борз ма ю аьлла. Шен луъург ден. ТӀаккха кхин цхьаъ ду хьуна. Оцу Ӏедало денна хууш хилла хьуна. Ӏабдулла-Хьаьжи, ойла еш. Мин ду и хууш хилла хьуна цара. Цхьаьлли цхьа дегӀ, и воцург, уьш кхайкхо ваьхьаш арахь дегӀ ца хилла. ДегӀаца дан чу ца хилла. Цундела дойзу Ӏовдин цӀа, Англехь дойзу, Францехь дойзу, Германехь дойзу, массо а меттехь дойзу. Цундела етташ ма ю волчу хилла хьуна. Цо олуш хилла. ДӀахӀуттий, Ворошилов, Микоян, Каганович, Ӏажмин, Кирзиус хьаькамашка дуй хьуна. Цхьаьллиг цхьа кхаьрниг бакъ дац олуш хилла цо. Цхьа къамелчух ма дац, цхьа а кхаьрниг бакъ дац. Меттан буьйхьа моз ду, эхь кест дӀовш ду. Валлахи, дера хир дац, шайн дахка дай, шайн доьзал дай, шайн махка дай, шайн доьзал дай хир ма дац шу. Тхан дас аьлла, базар майда веанера, тхьамден цхьа еда говр. ХӀотта шен хир хаьдча, наха ша болх ца дича. ЛадогӀалой нах элира бахара. Ша хин дерриг, гун дерриг, лелон дерг ша кхайкхийна веана, дӀахаийта, ша бехказло Далла герга. Шен луъург хӀоттар ца йина шу кхо. Вай тӀаьхьа яра дуьне жара ца йолуш, элира бахара. ГӀа буц санна. ХӀетахь меркӀила яшар чӀогӀа эхь долуш хилла. И меркӀилаш йолуш, шайн Ӏилма Ӏамор ду цара цхьаболуш, иштта хӀаллак бийр бу цара, элира бахара. И мета Ӏилмаш. Шун дайний ара цӀе латийча, паллурча лелаш, оцу цӀерга догуш, оцу кепара хӀаллак хир долу дела, вай кийча нах къахийша лелира ша аьлла. Ша шен гӀуш валалла ластийра цо аьлла. Тахана вайн тӀехь лелийнарг ша дерриг Ӏайла, уггар нохчех тоьлла хӀаллакьхилла шуна вайн. Уггар дегӀана хӀаллак ма хилла вайн. Генара гуш хилла. А кхин цхьаъ Эзар Ӏела дийцира иза. Генара гуш хилла. А кхин цхьаъ Эзар Ӏела дийцира иза. Шайн бен зуькре дахана долуш, Сайд-Ахьмад бохуш, суна а, вайна а иза Вазраль кӀант велча, Ӏийна стаг вара иза. И бен а волуш, и Сайд-Ахьмад, тӀаккха къайле и дарж долуш стаг хилла иза. Тобанаш дай ца хилла, тобанаш дай хилла ма вац дукхаш. Ткъа 18 бен. Юха дӀа хьуна, и Сайд-Ахьмад дӀа хьуна, шаьш зуькар деш, Ӏовдин Ӏели цӀе яьккхаш, хи хьалабахара цунна охьабаьргахь. Тажвара кхайкхича, Кунар кхайкхича, Вукхара кхайкхича, иштта хуьлуш, цуьнан цӀе яьккхича, шадолу хи охьадогӀу бахьана. И дика стаг вуй хууш хаар даха шайн зуькар дина даьлча, Делахь, Сайд-Ахьмад, иштта хийцам болуш ма вара Ӏовдин Ӏели цӀе яьккхича. И хӀун ду хьан аьлла хаьттира шаьш. Кхин вай вовшах гур аьлла ца хета шен, цхьа дуьйцург тховса элира бахьана. Оцу везар волуш дара, дуьне цхьа а ма кхоллина, туьйранаш синош кхоьллира элира бахьана. И синош кхоьллича, синош кхайкхира элира Деле, шу муьлхха а мила. Меттехь, бусалба, керстанийн синош хьо хьо тхо тхо ду элира, Деле дӀанисдира. Бусалбанийн синош хьо тхан Дела тхо хьан леш ду элира. Меттехь бусалбанийн синош чу гӀойтур да, вай хӀунда ца лача бохург. Меттехь цхьа Ӏела ма летта вац. И синош сийсош. Метта Ӏела ма цхьа ойла летта вац, элира боху. Да сеца собар Ӏела, собар Ӏела ма сеца веш. Метта Ӏела летта вайна шена, цундела долуш баьрхи элира боху. Ткъа и муха стаг вара Сайд-Ахьмад, цӀера даьхчо да. Кхуза долуш шен съезд хьажа вайча дуьйхьна, ша калваккха. Кхуза долуш шен вайча милаш дуьйхьна. Ткъа пхиъ шо кхайкхина хьан ма ю? Кху кхин дӀавара межительство. Хьамзат суна тӀехь дӀавала валар, хи чу Хьамзат. Кхуза вера. Юха дуьйхьна, шега тӀехь кхуза ловлуш, Сайд-Ахьмад хьаьжча, Сайд-Ахьмад, хьо цхьанна сацор вац суна. Гуьмсехь охьавуссур ву, иштта вайсан къамел деш. Гуьмсехь охьавоьссина, хьоьга хьуна дуьхьера машен хир ю. Оцу машенна берг герз хир бу хьуна, маза шу дерг, кхин дерг, кхин дерг. Оцу дӀавалар ву шен зерате. Метта ди хьан боху чекхбелча, юха цу поезд тӀехь дӀахьажор ву хьо. Цхьанне кан дохтар хьо, тенга ве, тенгара ву ца олуш. Гуьмсехь охьавоьссина иза. УАЗик олу машен ю, ГАЗ-69. Оцу машенна и первый секретарь райком партии Нажрай оцу шуьйра хилла иза. Цуьнга и къамел деш хилла, Сайд-Ахьмад. Цо вала а вина, иза охьа а виллина. ДегӀ шам дара, ду элира боху Сайд-Ахьмад, хӀумма а хилаза. ТӀера марчо ду, я кура дӀадаьлла. И марчо хийцина, юха дӀа а вела, юха бахана стаг ву Казахстане, Сайд-Ахьмад. Юха бахана стаг ву. И Сайд-Ахьмад элира боху, и бен летта вац. ТӀаккха и Сезнар Хьажин мурдаш дуьйхьна, Сезнар Хьажа цхьаьна волуш, Анзор волуш бисина уьш, цара 13 де даьккхина. Юха дуьйхьна 13 де палан церан хилла, а кошбар дакъа луш Анзор хилла. 13 дийна бен къийла бо цунах хууш хилла, шена хаам бен цигара мурдаш схьа а балийна, ойтуро цхьаьнгге тоба ца дайтина цо, шеца. Оцу Сезнара, цхьаьнниг цхьаьнгга кхочуш чохь шуна гуш волу. Юха дуьйхьна, 13 де кхочуш дуьйхьна, Ӏуьйранна, тӀаккха Анзор чу а кхайкхина, тӀаккха шен кадам база волу Сезнара. ТӀаккха Анзор, ахь тхоьга вовшахтухаран пайда а эца, Делан пайхамар хьехавайти. Веза волуш Дала беркате дойла хьан тӀаьхье, Дала дуьйхьна къобал дойла ахь лелийна хьан сагӀа аьлла кадам дичахь. Делахь, тахана дӀаволу шена хаьара шу аьлла Анзор. Делахь шена цхьа густара цхьа хӀума ала валлара ша шоьга аьлла. Алахь тӀаккха аьлла. Ша шуна ма хаьара цхьацца бежана ера шуна, массо а дийнахь цхьацца бежана ера ша шуна. Ша селхана бийна болу ту, кӀега бос болу цӀен ту. Тахана Ӏуьйранна оцу дийнахь больницехь волуш бераш карийна шена аьлла, шуна баийна ту. И хӀумма доккха хӀума дац хьуна аьлла, Анзора Сезнар Хьажас. Доккха хӀума гуш ду хьан кхола дега хьан ваьлча. Вай Анзор ву? Доккха хӀума эцна гуш ду хьуна аьлла, хетий? И чу баьхкина, дуккха Ӏелам нах болуш. Вале хилла, дукха хилла, Ӏовдин тӀееанчу хенахь, цо бала лору бу шуна, Ӏадика иша аьлла, иштта муха дара иза? Иза ден хьуна. Дика хӀума догӀу. Ӏовди гонах хӀоьттичхьана, чу хӀинца нах болуш. ТӀаккха хӀокхунна тӀекхийца, оцунна тӀекхийца, юха вур лелаш хилла Ӏовдина. Нахана тӀехула. Нахана дагадеана тӀаккха ден, араваккха везарг харцахьа дийна. Дагадеана нахана тӀе. Ай, аьлла Ӏовдас. Араваккха ца везара Ӏела. Ӏела гӀо дан дезара массара. Ӏовдас хӀун ду со лелорг аьлла. Валлахьи дера, 40 шо кхаьчча, хила безаш болу динан кхетам Дала и даг чу а биллина, халкъана гун дерриг, халкъана юьллун дерриг, ша дерг Дала и хаа а делла, оцу халкъана хӀун дийр со, гаттал еш ма ву иза, ловш ма вац аьлла. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Гуьчу бохуш хилла и стаг, тайпа-тукхам ца дийца, ваьш лаьцна дийца. Ӏовда кхетта юхавоьллуш хилла, некъ йора бухуна. Лахьа, тхо долчу вайн юкъе а веана, Ӏовда дӀавоьдуш, и гуьчу кушар везна араваьлла, хӀинца Хасмонан Ахьмед кхидӀа. Хайту. Метта Ӏаш хилла гуьчу. Юха ден хьуна и юха-сиха чу веана, дуьчу ваьлла, хьо кушар везна ца ваьлла. И Дела кхетар шена баккхий бу стаг. Некъ тӀора бацара шена. Хьалол, гӀумма ламаз эцар, паргӀат даккха воллу ша аьлла, гӀуммаца аравахана, чу вогӀуш ца хилла. Чу вогӀуш ца хилла, дӀавахана те гӀамма, ара гӀумма, ара гӀумма яц, хӀара вац, тӀаьхьа дӀа ара яхча, дӀа яхча. Ши бӀаьрг дӀа а белла, миша гӀалвар яра цо ара ден хьуна. Ши бӀаьрг цхьа хьекъал дан дӀасайшна. Сих тӀаккха и кхин а чу а валлина, цуьнга доккхар ма дой дара. ТӀаккха орца даьккхина, мичча даьккхина. Орца даьккхина, тӀаккха вовшах кхетта. ХӀун дара, мила дара аьлла тӀаккха. Дийцина иштта, и дара, и дара. ТӀаккха ден хьуна вовшах кхетта тӀаккха и тайпа-тукхам. Ӏовдин тӀе бахана баккхий нах, Ӏовдал дуккха баккхий нах. Делан хьуна иштта хьекъал доцуш хилла, иштта хӀума дан ца дезара ахь, со хӀума дукха дер дахьара аьлла. Ӏовда осал стаг хилла ма вац. Ӏовдас аьлла тӀаккха: иза-м хьавалар бу, бусалба а болуш, Дела цхьаъ еш, Дела бу, нехан вара аьлла. Ша-м шен новкъара ярх, кхин стеган бӀаьрса дӀаоьцур долуш вац ша аьлла, ша дӀаоьцур. Цунна хилларг и эр ду ша шуьга. Деле цхьа Ӏуьйрех орца ло аьлла, внутренний войск ю иза. Орца ло аьлла. Шен леш новкъара йишахь, тӀетосуш, и церан кара вахана аьлла. Иза Дала дуй хьуна, адаме хоьттуш доцуш, Дала шена лаа а лиъна, шен омра дойтуш хӀума ду аьлла иза. Дала шена лаа а лиъна, дина долчу хӀуманна юхадер де бохург ша вац дера аьлла. Ша цхьа жоп ло шуна аьлла цо. Дуьнен чохь хан йоьцу шен ца неккхала, амма шен шина бӀаьрга ша вайна некъ йора бац цигахь. 38 шарахь вехна баха иза. Вай хуьлу кхин, гӀазкхи а дан, Ӏаса дӀавоьдуш, кхача бахара. Оцу маьнги тӀе охьавоссаш хьекъал доцуш, маьнги Ӏуьрг даьккхина, 38 шо царна ма бахара. Гена, хӀинца шу дӀадохуьйтур ду, Аузарс дуьйцуш дара, Батушевс цхьа хӀума дийцира Аузарс. Буьйсанна Ӏуьйранна араваьлла, цхьа Ӏаьрби хиллера бах, Ӏамкале дӀавоьдуш, дийнахь сарралц некъ бичи, сарахь шен Ӏамкал яьлла а яьллийтура ша, дӀатаьӀнера аьлла. И дӀатаьӀчи, накъостий хиллера бах Ӏаьрбичун. Хьалаьцна, ру Ӏаьржа хилла, Ӏамкал ца карийна лехахь. Дера Ӏуьйранна нохар юкъа ша, юха дӀатаьӀча, беттан хьакхеттера бах. Вай нур доцуш балахьара, нур дац эр дара хьуна, эр бах батте. Хаза бац, хаза бац эр дара хьуна. Дела реза хила хьуна, элира бах. Цо оцу батте, цуьнан дайна, Дела реза хила шуна. Вай устаз Ӏовда реза хила шуна, доккха самукъа а даьккхи аша. Дала юьхьлерам бойла шу массеран. Кхин доккха дара, кхин доккха ву элира. Баьхкина Ӏеший болуш хьадаьхкина дара, оцу юьртара. Дела реза хила. Жимма массара корзагӀ луш стаг ву со. Иза Шабер Ӏовдер боху ма ву иза. Ӏовдер боху ма ву иза. Демелхан Махьмад АрогӀаз эцна тӀаьхьа ваханчу хенахь, хьан гӀуллакх чекхдели эли бахара Ӏовдас. Ярташкахула гӀолало гӀовший деза ала, гӀовший даш ала. Иза вайна тӀехь хилла ма.